Tambe tin un diskushon riba e kakchirurg. Un nòmber a kai ku podia pasa. Nos komprendé ku AZV lo a manda un karta spesífiko riba e asuntu aki. Tin algu ku por kompartí ku pueblo riba e asuntu aki? Kakchirurg, wak, e kakchirurg ta un asuntu ku ta hungando ya un par di aña kaba den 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 AZV. I AZV ku hospital tabata a pidi hospital pa pa traha un business case. So wak, awor akinan kualkier Ampliashon di spesialismo den un di e institutonan, bo tin ku mustra, nos tin ku, bo tin ku mustra nos ku e ta kondusí òf e ta keda meskos na gastu òf e ta baha gastu. Anto einan nos ta, nos ta aktualmente ku nos no ta mirando ainda un business case pa ku e un kak, e servisio ei di kakchirurgi den nos institutonan. Nos AZV a rekomendá kontra bo? No, oke nos, pa ku loke ta ta AZV mes nos ta den kombershon ku hospital en prinsipio ku ta desaroyá, pensando wak si e por desaroyá e aktividat aki. Òf INSAM, pasobra INSAM ta tin e promé operashon lokal. Wak, AZV ya pa un par di aña kaba ta den kombershon ku hospital. Ku Kaapstad lo baha gasto si? Esei ta e lokual e instansianan tin ku mustra nos ku e ta bai kondusí na bahamento di gasto.